In Jamaica, Greenwich Farm, Kingston 13 and 7th Street. A walk a man walk and kick di tail, and wi buck him up, and wi just sort him out. Man inna red shorts weh yuh see deh right deh so, a him dat. A mi dat ketch him. And di next yute, him just tail and him spin round and wi deh deh and it draw down all type a crowd and one whole heap a supm. All di soldier dem weh deh deh run gone, police run gone, everything gone. And wi as di civilian weh yuh see, wi just ketch him. When it reach a di vet, yuh see two other more man. A just seven person carry him go to di zoo, and everything was alright, and dem seh him well fed. Well fed? Mi haffi ketch dat outta mi community, General. Right now, we young and we unstoppable. Unstoppable, that mean dem can't stop ya. Unstoppable, run away train. So firstly, mek mi seh big up to di General who send mi di audio deh and di video I'm about to show unu. But di man a seh, "Yo, Unstoppable, yuh haffi tek a look pon dis, mi boss. A big 19-foot crocodile inna Greenwich Farm." Now, people, mi know Farm, and Farm is a place weh whole heap a likkle pickney run up and down pon di street side. Yeah. So fi know seh a 19 to 20 foot crocodile leggo inna Greenwich Farm, dat nuh sit too easy wid mi. But mi a go mek unu watch di video, people. But once again, big up to di General, yuh understand, fi catching dis croc yah. And people, di man dem seh di crocodile is well fed. I wonder wah him a feed pon. Watch dat video yah. One teeth gone, dawg. Watch it. One teeth dem gone. Yeah, dat. Junior, mi try sit down inna him belly. Nah, man, him nuh have no teeth. Tie up, man. Him nuh have no teeth. Dat part deh, seh, nah, just bust him out, bust him out. No escape. No escape to dat one. I want him tail box mi, yuh know. Dawg, him belly nuh normal. Him belly right, bredda. Watch out, bredda. How him teeth deh? Yeah, man, breathe. Watch out, watch out. Watch out. Yeah. See dat? Watch out. Bredda, lock back di back. It nuh right place him deh. Back ease up a while. Alright. Yo, a expand him a expand, man, fi do him mission, man. Anytime yuh see him come so and roll and flick so, yuh know seh a out him a come, yuh know. No, seh him nuh dead, yuh know. No? Him a catch breath. Watch it, watch it. A right place him. No, if him roll out a van, no more nicer time dat fi wi. Up and zoo over there. Pull it. Gringo. True, true. Yeah. I mean. So yeah, we'll each kind of, what I'll do is, like, I'll get the head. We'll have a couple people eat on each side, you know, carrying the shoulder. Wi tie him foot and everybody, yuh know. So if we carry the head, up and down, carry the shoulder. Yeah, so we all get the back. Right down. Yeah. This is obviously the head part, and then, yeah, we get up one or two people with the tail, and we'll just, we'll go in head first. Slide, we'll pretty much just slide them out. Yeah. And then we just put it kind of, we can sit him down right when we get in there. And then if at any point, you know, if he starts wailing and flipping out, just go down. You know, just go down. Don't try to control him. Don't try to lift him up towards your head. You know, just go down and we can sit on him, all right? So we'll just flex him. Yuh hear dat? Wi a sit down pon him. Once yuh feel him a walk, just go down with him. So where di officer dem, yuh know? Two more experts. So which part di officer dem, yuh know? A dem expert dem want to come. So which part di officer dem now? Officer, yuh don't have a whole heap a dem. General, come in, man. Yeah, man. No, bossy. You want a knife? No, no, fi deal with you. Yeah, man, yeah, man, yeah. Big one, you know. An expert dem deh, see it? Proper expert. An expert dem, you see it? And Sergio Brown, you see it? I watch yuh boss with the kerchief, you know. Blind him, him different. Different when I blind him. Throw the sheet over him, easier fi deal him. Yes, yes, so we expert pan catching him too. Yeah. Yeah. Man, I tell you, Jaja, you see it? We fool to something. Simple as that, eh? Yeah. Simple. No bother with the foolishness. Hear him a chat now. I know the expert can do that. I know the expert can do that. Expert can do that, but us is not expert. We never did do that, Matse. Yeah, the boss dem well fed, him a eat good. Yeah, man, boss dem healthy. Eh? And that the G seh. General, weh yuh seh a while ago? Boss dem eating good. General, weh yuh seh a while ago? His mouth's not tight. No. Yeah, weh yuh seh, man? Officer, and that yuh did seh a while ago? No, here, this is. You want this? No, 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 him jaw corner. Jaw corner. Yeah. All right. You want something to tape him mouth? Oh, you did? Nice. I think I duct taped it. Yeah, duct tape him mouth, the end part. General, weh yuh seh a while ago? Seh him well what? Fed. Well fed. He's a healthy boy. Yuh know what? So then, General, yuh hear weh mi a seh? General, yuh hear weh mi a seh? Yuh see, inna our scheme, yuh need fi come inna our scheme. Yeah. And a nuh ask mi ask yuh, yuh know. A tell mi a tell yuh, yuh know. Then if yuh a go tell wi seh this well healthy. Yeah. How will yuh? Man, him good. And mi nuh healthy then. He's healthy. Look at his belly. So how tall yuh can tell mi seh this is? So how tall yuh can tell mi seh this is now? How tall him is? How tall? Yeah. He's probably pushing 9, 10 feet. He's probably pushing 10 feet. Eh? Yeah. And him well fed, and a vet a tell wi this. I have some tape in my house. I'm gonna get some tape real quick. Gentleman. So he's totally secure. Nuh worry yuhself. We need some bottle water, yeah? Water? Yeah, man. Some bottle juice and some bottle water. Boss, yeah, if yuh a go tell wi this, da maths yah cyaan real. Mi a tell yuh dat. So, eh? Wi deh yah, mi tell yuh, wi tie him mouth. Wait nuh, man. Yuh hear weh man a seh nuh, man? Weh yuh seh? See it? To weh wi have? Yo, yuh have one down deh, bredrin. Long and up and down. Yeah, man, he's a Down back to him deh. With a blindie. Blindie, yeah, all right. Blindie, yeah, blindie tall on him, man. Long and this, down back to him deh. Blindie tall on him by far, man. When this come up right a bridge, a back to, yuh know. Baby this dog, yo. When this come up, a back to. Down deh, bredda. But a di first one is so wi can hold. Right inna gully deh. Achoo. Yeah. Oh, achoo, man. Peace. Wicked shot. Wi a hero. Yeah. Keep the life part time, interested part. Wi have to get yuh. So wi love hero shit. Hero. Hero seh something. Things that get rid of people. Yuh love get rid of. Yeah, wi have to get rid of this, bredda. Hero, hero seh something. If this did ever, eh, bredda, if this deh stay same way inna wi scheme, bredda, problem. Rasta man seh something, Rasta man. Yeah, man, Rasta man seh something. I General, man, a mek it hero, man, a mek it possible, man. Rasta seh something. Yeah, man, wi do a General, man. Take up a flashlight. Oh, yes, sir, man. Watch a teeth deh, dog. Can imagine a teeth deh, look here, watch it. Inna him mouth, inna him mouth, teeth. I'm so right now with him, yuh know. So, but hear di nicest part. Yo, hear di nicest part bout it now. Hear di nicest part bout it. Hear di nicest part bout it. Di rope deh over him eye, so him nah too see. Him nah too see di energy to roll, rock and flick. Everything sharp, yeah. Sharp, yuh know. That's why him so calm. Ah. 'Cause him can't see nothing, blindfold. Yeah, man, I know that, man. Watch it. Watch it, dog. Blood a run out a him mouth, yuh know. 'Cause him did a try bite di rope when time wi lock it and go away. Two him teeth gone up a front dem, man. Yeah. So yuh seh two a him teeth pop off. And maybe a when wi a carry him up. Yeah, bredda, which part? Watch it tongue, watch it. Yuh know how long him brush a tongue deh. Watch it. Oh, man, no. Yo. Watch it. Alright. And a normal crooks is inna charge. Watch it. A dangerous crooks. Smell like him a poop too, dog. Yeah, man, him fart, man. Eye open, yuh know. Watch it. Yo. Eye open round that side. Yeah, 'cause wi a, 'cause yeah, but him can't see nothing pon that side, him still. Soon if him can't see nothing. Mek him blindfold same way, bredda. But a when another general come, a when another general dem come and dem tell yuh wah gwaan, man. Yuh mean a what, man? Yo, yuh mean a what, man? Well, just calm. Bring, wi just bring him in, man. When yuh sell some gyal dem eyelash, dem eyelash a bad inna, dog. Watch it. Yo, bad eyelash dem, man. Oh, my boy, yuh can sell him two teeth inna one name. Di singer, di one name, come from here, Gully. Gully Bop. Gully Bop. Oh, yo. Yeah, lyrics, yeah. Yuh have to just give praises, dog, 'cause, yo. Huh? A mi buck up on him, a mi kick him. A mi buck up on him and get him. A whole heap a history man deh, so General. A whole heap a history man deh. Can you hold the paint job and kick him, though? Kick him and him rush, yuh know. Eh? Good eye look and look at the side of man here out the plane. And a drop the man out of it. Pregnant. Shit, dog, your stories are supposed to crazy. Yuh see next one weh yuh see over, yuh see next one weh drop out a Norman Manley airport. A him this again in front a yuh here. A mi cut up that, mi can tell everything bout the next plane deh. And mi just come get another experiment when mi come catch a crocodile. No, man, a weh a seh, man, a history this. No, this is a nice history. Look like bone spike. Yeah, this is a history, mi a tell yuh. Mi deh fi dead. Yes, man. History more than history, this, man. Yeah, man, thing a grow back anything. Shoulda come inna news. I know the amount of gyal we a go get. Huh? Please and please, Instagram done. Instagram done. Yeah, yeah, man, Instagram done, man. Yeah, man, watch it. Man, and this a touch the crooks, you know. Watch it. Hero in Greenwich Town. Hero inna Greenwich Town. Yeah, mi see him, mi feel him foot. When this lock up. Watch it. Here. No boy can't tell bout that. Real crooks this, you know. Hey, touch a crocodile. No boy can't tell bout that. No rich man tell us him have a real crooks and a joke. Skin thick. Original crook skin this, you know. Original, what? Thick skin. What you call this? Leather? Eh? What this, what? Original this, brother. Leather, dog. It's a crocodile skin and a leather, dada. Crocodile skin. Crocodile. Done there. No, you have it crocodile. Dem a skin ya, dog. I wonder. Yeah. No, man, nobody here. No, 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 don't irritate him. No, we don't irritate him. Want him live. Yeah. If him ever make a roll. You don't want him using tail and box, no. How a gwaan? How a really gwaan? Ma feel the baby. Come like it's a man head this, you know, yeah. Eh? Man head. Man egg? You sure? Yeah, that's. Oh, man, it's a woman egg that. Head. Oh. No money, man. Mi nuh want see she roll. Crooks, so hard to go. And the crooks might start, eh? I said, might start, eh? Ah, brother. You know, like, yeah, crooks. Mouth now. Yeah? You see how far him a open him mouth and yeah, man. More and more, you know, dog. Yo, you see what a gwaan, brother? Flash. You see him mouth, you know, brother. See him tail now. Him a go flash him tail, brother. Yo, the man him fall back in and come back. Put some pressure pon him, man. Man, him can't let go the things and loosen him up, you know. Jump out of this. Wah let go deh so? Wah let go deh so? You can't jump out of this. Wah let go deh so? Wah let go pon a side deh? Man, think we are joking, you know. Why make him can't jump out? Tie up, man. Tie up. Yeah, jump down since him tie up. Yeah, man, come on. Yeah, man, make we dress up. We coulda tie him round. Tie up, let me jump down. Yeah, brother, man. Bro, stink me up, star. What? Swamp him live, you know, dada. Go look dry. Like him nah come from nowhere. Wet. Watch it now. Yo, di man seh all di police dem forward and cut, and dem as civilians haffi bring di crocodile a di zoo. So big up to di youth dem who capture di crocodile yah and, yuh know, safely get it out a di community to weh it supposed to deh. Yuh understand? Big up to di youth dem fi do dat. Right? Watch out now, people, if a did yuh spot da crocodile yah inna yuh community, weh yuh woulda do? Yuh woulda try fi capture it, or yuh woulda call di proper authorities, or yuh woulda just run and seh, "Yo, mi fraid a croc, so mi nah go close." Talk to mi down inna di comment section. Mek mi know. Zeen, this has been another one from Unstoppable TV. Like, share, comment, and definitely don't forget to subscribe. Until the next video, no matter what, don't mek nobody stop yuh. I'm Unstoppable, and I'm out. Right now, you and we unstoppable. Unstoppable.